Na sadari on ope pajumpah. Iya, terima kasih. Pasonong hita uhurta. Patut do pujionta Tuhan Naibata pardear layak ampa paridop ni uhur in. Ai ibere do hubanta hosah hagoluhan ampa hajorgiton, boi das hita bani tahun na baru on. Marmalas ni uhur ma hita, ai isarihon janah ipasirsir do ganup na porlu banta, anjaha tongtong do iuseihon hubanta pasu-pasu na buei. Sadari on, imasuki hita ma minggu na parlobei dob Epipanias. Topik mingguan, Naibata na paluahkon. Tema, hasadaon pakon pangidangion na marbuah. Subtema, pataridahkon hita ma hatarimakasihon, pasautkon hadoharon pakon hadameon i tongah-tongah ni masyarakat ampa negara, maronjolan bani hapintoron ampa hasintongan. Sonari panorang saat teduh. Riap ma hita mambere pamujion sidearan hubani Tuhanta, roh ma hita marsombah i lobeini marhasoman uhur na martarima kasih. Riap ma hita jongjong. Iya. Pasonang hita uhurta. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 306, bait 1 pakon 2. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Holong do uhurhu bam, marhitei holong sisadokah ni dokahni. Halani ai, hutogu-togu do ho, marhitei idop ni uhur, Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, pardear layak na tarsulur, martumpu do hanami nuan ijon, manombah Ham humbani gok ni uhur nami. Parayak Ham ma hanami, ase totap haporsayaon nami, janah margogoh hanami mangabakkon pangabak na madear, songon na pinindomu bannami. Parorot Ham ma hanami ronsi ujung ni goluh nami, marhitei Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ham tongtong ihutkononku, Jesus sipagoluh au, seng anjai tadingkononku Ham na paluahkon au. Puji hita Tuhanta, marhitei ni Haleluya nomor 102, bait 1 pakon 2. Ham tongtong ihutkononku, Jesus sipagoluh au, seng anjai tadingkononku, Ham na paluahkon au. Humbayar ganup dosaku, pakon humbayumi, na tongtong mabiaranku, ibaen pardosaonki. Ai ija ma jumpah au sada Tuhan songon Ham, na manogu-nogu au, baen na sonang songon Ham, domu dalan hamatean, laho mangkophop tolu in, ase masuk au panean, hu gasi surga in. Atap api na masa, malas uhur pusokki, jolomanku na maharga, na marholong ate in. Ai sadokah au manggoluh, gedok bois bohalhon, ningon Ham sipagoluh, pujionku sai tongtong. Tangihon hita ma gantih ni titah na 10 in, ai ma na tarsurat bani Lukas 6 ayat 36 das hubani 38. Gabe paridop ni uhur ma nasiam, songon Bapa nasiam paridop ni uhur in. Ulang ma nasiam manguhum-uhumi, ase ulang hona uhum nasiam. Ulang ma nasiam mamapai, ase ulang hona papa nasiam. Paluah nasiam, ase ipaluah nasiam. Bere nasiam ma, ase ibere bani nasiam parsuhatan na madear, na nionjat, na nidugur, anjaha na pinajunjun bereonni bani abingan nasiam. Ai parsuhatan na sinuhatkon ni nasiam do suhatkonon bani nasiam. Riap ma hita mangindo. Ham Tuhan Naibata, sarupi Ham ma ahu mangkorjahon hataMu ai. Amin. Seng adong na dos songon Ham, o Tuhan, na sai sirsir mangkasomani hanami on. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 472, bait 1 pakon 2, bani bait paduahon, jongjong ma kuria. Seng adong na dos songon Ham, sirsir mangkasomani hanami on. Ganup pambahenanMu gok halongangan do. Sagala bangsa do na tinadingkonMu, marsomba do hu lobeiMu. Pasangapkon Ham ronsi sadokah in, timbul janah pansing do goranMu ijin. Sai ajarhon Ham dalanMu bangku on, ase mardalan ahu bai hasintonganMu. Sai ajuti Ham uhurhon sai tongtong, ase marhabiaran bani goranMu. Ai pitah Ham Tuhan, na boi haposanki, boi golusi dalananki. Bongkas Tuhan siirikhononki, na gabe sulu bani pardalananki. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dosanta hubani Tuhan. Ham Tuhan Naibata, pargogoh na so tarimbang, Ham do bona ni haganup pasu-pasu na gokan dear. Ihaporsayai hanami, Naibata na bayak do Ham, anjaha sirsir tangannami. I tongah-tongah nami buei do halak na marhahurangan bani haporluan ni goluh, bani sipanganon, bani pambotoh na madoyuk anjaha masombuh. Bani hasombuhan pakon hadoyukon in, hotop do lang ipataridahkon hanami goluh hakristenon. Lang sari hanami hubani halak na marhahurangan. Sipatarahanan do iparambur-ambur hanami sinadongannami marimbang mambere hubani halak na marhahurangan. Ra do homa itutup hanami panonggornami dompak halak na marhahurangan in. Nuan, iakui hanami do haganupan dosanami in, halani ai do ase roh hanami hu lobei-lobeiMu, mansopotkon dosa pakon hahurangannami. Ham Tuhan, marpangulaki ma uhurMu mangidah hanami hahurangannami in. Idop ma uhurMu, sasap Ham ma dosanami, ibagas goran ni AnakMu, Jesus Kristus Tuhan janah Sipaluah hanami. Amen. Tangar anjaha porsayai hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Ai mosor pe sagala dolok anjaha dugur sagala buntu-buntu, tapi idop ni uhurhu seng anjai mosor humbam. Anjaha ari pardamean na hun Bangku seng anjai morot, nini Jahowa na maridop ni uhur bam. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dosanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhonta na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Ai halongangan do hape holong ni Tuhan in, ai iparorot do tong goluhku das bai parujungan in. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 352, bait 1 pakon 2. Tangar hita ma hata ni Naibata na tarsurat bani Epesus 3 ayat 1 das hubani 12. Halani ai, ahu si Paulus na tarrantei halani Kristus Jesus, halani nasiam sipaju begu-begu. Tontu, domma ibogei nasiam pasal jabatan mandalankon idop ni uhur ni Naibata, na dob pinadasni ai hubangku, laho paturei-tureihon nasiam, marhitei pangungkapon na ibotohkon bangku rusia ai, songon na dob husuratkon hinan otik pasal ai. Bani na mambasa ai, boi ma botohon nasiam, sonaha pangarusionku bani rusia ni Kristus. Seng ipabotohkon ope ai bani anak ni jolma bani sundut sapari, tapi domma ipatalar ai nuan bani apostel ni na mapansing in ampa nabi-nabini ibagas Tonduy. Paboa dihut halak sipaju begu-begu, hasoman panean anjaha hasoman saangkula, anjaha hasoman parrupei bani bagah-bagah na ibagas Kristus Jesus marhitei Ambilan Na Madear. Na dob gabe siparrugas ni ai do ahu, domu hubani idop ni uhur na binere ni Naibata hubangku, domu hubani pangkorhon ni hagogohonni ai. Hubangku, sietekan humbani haganup halak na mapansing in, ibere idop ni uhur on, ai ma mangambilankon bani sipajuh begu-begu habayakon ni Kristus na so tardadap in. Anjaha patorangkonon sonaha dalan parsaut ni kuria ai, rusia ai, na ponop humbani mulani ibagas Naibata sitompa haganup. Ase ipatandahon ma sonari marhitei kuria in, buei ni masam ni hapentaron ni Naibata bani sipanrajai anjaha na markuasa i nagori atas. Domu hubani na sinurahonni humbani mulani-mulani, gabe ipasaut ibagas Kristus Jesus Tuhanta in. Marhiteihonsi, jumpah hita do hinsah ni uhur, ampa dalan masuk ibagas tenger ni uhur, halani haporsayaon Bani. Sonai ma dasni. Martuah do na manangar hata ni Naibata, anjaha na marimbagaskonsi. Hu lobei ni Tuhanku huboan diringkon, ai Ia do Rajangku, sigomgom uhurhon. Puji hita Tuhanta humbani Haleluya nomor 255, bait 1, 2 pakon 4. Bani paopatkon, riap jongjong kuria. Sonari sihol masukanta pandidion na pansing, ase hundul ma nasiam kuria, ase roh ma nasiam hu lobei na sihol padidihon, sambil irik mandoding hita. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 95 bait 1 pakon 2. Nasiam hasoman na sihol padidihon dakdanak on, tangihon nasiam ma lobei hata ni Tuhan Jesus na tarsurat bani Matius 28 ayat 18 das hubani 20 na mangkatahon: Domma ondos bakku sagala kuasa na i nagori atas ampa na i atas tanoh on. Laho ma hanima, podahi hanima ma sagala bangsa, ase gabe susianku sidea. Anjaha didi hanima ma sidea hu bagas goran ni Bapa, Anak ampa Tonduy Napansing. Ajari hanima ma sidea mangkorjahon sagala na dob hutitahkon bannima. Janah bani Markus 16 ayat 16, ihatahon Tuhan Jesus do homa: Na porsaya anjaha tardidi dapotan haluahon, tapi na so porsaya hona uhum do. Ase tonah ampa parentah ni Tuhan Jesus ai do na nidalankononta bani panorang on. Ai na tardidi ibagas goran ni Jesus, hu bagas hamateanni ai do ia tardidi, janah na dob tartanom do ia rap pakonsi. Ase songon Kristus na dob pinapuho humbani na matei marhitei hasangapon ni Bapani, sonai ma hita na dob tardidi mardalan ibagas goluh na baru. Halani hu bagas sada tonduy do hita tardidi, gabe sada badan do hita ibagas Kristus. Na tardidi marulih bani hasasapan ni dosa, pakon manjalo sibere-bere ni Tonduy Napansing. Bani nasiam, pakon bani anak nasiam do bagah-bagah in. Ai tarsurat do bani Markus 10 ayat 14b das hubani 16: Paturut hanima ma dakdanak in roh hu Bakku, ulang pandang hanima sidea, ai bani halak sisonin do harajaon ni Naibata. Na sintong do hatangkon bannima, na so manjalo harajaon ni Naibata songon dakdanak on, seng anjai masuk ia hujai. Jadi irohop ma sidea, anjaha itampeihon ma tanganni bani sidea, laho mamasu-masu sidea. Anggo sonai, saksihon nasiam ma haporsayaonta in rap pakon kuria on, riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria sanganapi haliaban, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang si Pontius Pilatus, parsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, naik hu surga, anjai hundul sihamun Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in, hunjai ma mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na mapansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Hundul ma nasiam kuria. Domma itangar nasiam hata ni Naibata domu hubani pandidion. Janah domma homa isaksihon nasiam haporsayaonta in, ase sonari balosi nasiam ma sukun-sukun on. Ipindo uhur nasiam do sonari didion dakdanak on hubagas na hinaporsayaon nasiam ai? Ipindo uhur nasiam do? Ra do nasiam mamboan janah marsuruh ia hu gareja laho mangguruhon hata ni Naibata, ase gabe pagori na manggoluh ia bani Tuhan Jesus Kristus? Ra do nasiam? Ra do nasiam mangajari, mamodahi pakon pauli-ulihon haporsayaon ni dakdanak on, ase ibotoh anjaha iihutkon hata ni Naibata? Ra do nasiam? Bulat ni uhur nasiam do mangondoskon dakdanak on hubani Naibata, pakon mandalankon pangakuan nasiam ai? Bulat ni uhur nasiam do? Ase na marpadan do nasiam sonari pakon Naibata i lobei ni kuria on, sai bujur ma nasiam mandalankon ai. Anggo sonai, ondoskon hita ma dakdanak on hubani Naibata marhitei pandidion na pansing in. Ham, Gracia Smart Seri Sinaga, didi ma ham. Bagas goran ni Naibata Bapa, Anak ni Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Na Pansing. Amin. Sai parroh Tuhan Naibata ma ham bani parmasukon nari hubagas harajaon ni sadokah ni dokah. Amin. Mandoding hita. Mandoding use hita humbani Haleluya nomor 95, bait 5 pakon 6. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata, Bapa nami, marhitei Jesus Kristus Tuhan nami. Domma iondoskon hanami dakdanak on hu Bamu. Porsaya do hanami domma ijalo Ham ia gabe anakMu marhitei pandidion na pansing in, ase masuk ia hubagas kuriaMu anjaha gabe pagori na manggoluh ia i tanoh on, janah panean bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Papansing janah pasu-pasu Ham ma ia, ase manggoluh, magodang, anjaha matoras ibagas haporsayaon hu Bamu. Maidop ma uhurMu bani na matoras ni dakdanak on, pargogohi janah ajari Ham ma sidea manogu-nogu dakdanak on hu Bamu, ase rap sidea parsimada bani harajaonMu. Amin. Ase mulak ma nasiam ibagas damei, toruskon hita acaranta. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 386, bait 1, 2, pakon 4. hita penegasan tingting, tangar hita lobei persembahan pujian humbani seksi inang. Salom ma hubanta haganupan. Ya, selamat tahun baru. Ya, selamat marminggu ma hubani hita na on ope ongga marminggu i GKPS Cililitan on. Penegasan warta Jemaat GKPS Cililitan, Minggu 7 Januari 2023. Na parlobei, 2024, maaf, 2024. Na parlobei, domma ilayak-layakkon Tuhan Naibata sada dalahi i rumah ni Bapa Judo Leonardo Sihaloho pakon Inang Samas Epiwani Novita boru Purba, ai ma anak dalahi, sehat do niombah ai, sonai homa orang tuani. Na paduahon, barita pusok ni uhur. Domma marujung goluh Bapa Jepri Rein Purba, ai ma bani ari Kamis, 4 Januari 2024 i Rumah Sakit Adiaksa. Janah bangkeini domma iboban hu huta Bulu Pange, janah domma isuanhon bani ari Sabtu tanggal 6 Januari 2024. Ase tonggohon hita keluarga ai, ase totap margogoh. Na patoluhon, pindah kuria. Mulai sadari on, lang etongon be jadi anggota kuria on, ai ma keluarga Inang Margaret Elizabeth boru Purba pakon dua niombah, Natania Teresia pakon Nicole Rahel Kristiel. Keluarga on domma pindah hu jemaat HKBP Kramat Jati, Resort Kramat Jati. Na paopathon, hubani seksi inang. Sihol pamasaon do rapat anggota seksi inang na ipamasa bani ari tanggal Minggu 14 Januari 2024 i GKPS Cililitan, panorang dob ibadah Minggu siang atap pe ipungkah hita mulai jam 12 sampai salosei. Agendanya ai ma laporan pertanggungjawaban tahun 2023 pakon pengesahan program kerja 2024. Jadi arap hanami hubanta haganupan inang ase roh ma hita bani tanggal 14, ase dukung hita ma program na adong bani seksita, ai ma seksi inang. Dob konsi ai hubani seksi na maposo. Adongkonon do rapat pengurus na maposo, ai ma na iadongkon bani ari tanggal Minggu 14 Januari 2024, imulai pukul 13 WIB sampai salosei, tempat i GKPS Cililitan, agendani laporan pertanggungjawaban tahun 2023. Hubani nasiam anggota baru pemuda nami, niombah nami, ase langsung ma mendaftar hubani sekretaris jemaat atap pe hubani sekretaris na maposo, ai ma hubani niombahta, ai ma Hanna Sinaga, janah hubani nasiam pe na maposo, adong do homa iuran, boi langsung ibayarhon hubani bendahara pemuda, ai ma hubani Vika boru Silitonga. Na paonomhon, bona taun Majelis Jemaat CST, CSY, full timer, pakon pendeta emeritus, pakon parhorja na domma emeritus, pakon guru sekolah minggu sa GKPS Resort Cililitan tahun 2024, iadongkon bani ari Sabtu tanggal 13 Januari 2023, mulai jam 9 sampai salosei. Janah dob salosei acara bona taun, iadongkon do sermon guru sekolah minggu. Jadi salosei holi bona taun hubani nasiam haganupan guru sekolah minggu, iadongkon do sermon sa-Resort Cililitan. Na parpudi, sermon hadomuan iadongkon bani tanggal 24 Januari 2024, ipungkah mulai jam 19. Jadi halani on ma sermonta na parlobei hubani hita haganupan majelis, ase roh ma hita bani sermon ai. Janah domma sirsir homa kalender tahun 2024, ai ma hargani 50.000, boi holi dob konsi salosei ibadah jalo hita hubani sekretaris jemaat atap pe hubani bendahara jemaat. Ai ma warta jemaat bani tanggal 7 Januari 2023. Jadi pasada hita uhurta, martonggo ma hita. Puji-pujian pakon tarima kasih isombahkon hanami hu Bamu Tuhan, na marmudu-mudu manramoti mangkasomani hanami Bapa, Humbani 2023 ipalopus Ham hanami Tuhan bani tahun 2024 on. Malas tumang uhurnami bani panorang on, boi pajumpah hanami pakon ni haganup jemaat nami na dong i GKPS Cililitan on Bapa. Na ija bani tahun on minggu na parlobei, iadongkon hanami ibadah nami. Tuhan, porsaya do hanami, iberkati Ham do hanami bani tahun 2023. Lobih ni in do Tuhan, pamberkatan-Mu, pangkasomanion-Mu hubani hanami haganupan. Tarima kasih ma sombah nami hu Bamu Bapa. Tuhan, bani panorang on mangindo mangelek do hanami hubani niombah nami Bapa, mulai humbani sikolah TK das hubani perguruan tinggi. Hu Bamu do Tuhan iondoskon hanami haganupan niombah nami on Bapa. Ham do na mambere hasehaton, mambere hapentaron hubani niombah nami on Tuhan. Ase baen Ham tongtong sidea manjadi terang, age ija sidea marianan Bapa. Janah boi Tuhan gabe contoh homa sidea bani parsikolahan ni sidea. Sonai ma Tuhan itonggohon hanami do niombah nami pemuda-pemuda nami Tuhan. Atip adong Bapa niombah nami on na lagi manorih horja Bapa. Ham do homa patuduhon dalan hubani sidea Bapa. Patuduh Ham horja na saturut bani harosuh-Mu janah sesuai hubani bidang ni sidea. Bapa, sonai homa Tuhan hubani niombah nami haganupan jemaat on. Na ija Tuhan na domma pantas sidea na laho marhajabuan. Tuhan, Ham do na mangkasomani sidea. Porsaya do hanami Tuhan, lang tadingkonon-Mu sidea. Janah bereon-Mu do hubani sidea Tuhan pasangan hidup na saturut bani harosuh-Mu homa hubani niombah nami. Tarima kasih ma sombah nami hu Bamu Bapa. Sonai ma Tuhan, mangindo mangelek do hanami hubani haganupan orang tua nami na lansia Tuhan. Sonai homa inang Naomi pakon ina Tading Maetek. Pasu-pasu Ham ma hanami haganupan hubani orang tua nami na lansia Bapa. Ibani hari tua ni sidea tongtong berkati Ham Bapa, ase tongtong ibagas malas ni uhur sidea mandalani hari tua ni sidea. Sonai ma Tuhan hubani hanami haganupan inang Naomi. Bapa, pargogohi Ham hanami Tuhan. Ham do na gabe bapa bani keluarga nami Tuhan. Ham do na mangkasomani hanami na laho mendidik niombah nami. Janah porsaya do hanami Tuhan, icukupkon Ham do haganupan aha na porlu iban nami. Sonai ma Tuhan hubani na Tading Maetek pe, pasu-pasu Ham sidea haganupan Bapa. Ibani na hurang na porlu bani sidea cukuphon Ham. Tarima kasih ma Bamu Tuhan. Sonai homa Bapa, mangindo mangelek do hanami hu Bamu. Hubani haganupan Tuhan program-program nami. In ma Tuhan program na adong bani setiap seksi. Sonai homa Tuhan program na adong i jemaat on. Ham do Tuhan na turut campur na laho mangkorjahon in hanami, ase tongtong mardalan ibagas na torsa. Sonai homa Tuhan hubani hanami haganupan na adong ibani kepengurusan Bapa, pengurus seksi, Ham tongtong na pasadahon hanami Tuhan. Ase boi torsa mardalan haganupan Bapa, program na domma ibahen hanami. Sonai homa Tuhan hubani PMJ nami pe Tuhan, Ham tongtong na mangkasomani mamasu-masu sidea sonai ma keluarga ni sidea Bapa. Berkati Ham sidea Tuhan, ase boi tongtong sidea Bapa na gabe sitiruon nami jemaat-Mu na dong i Cililitan on. Holong ma atei-Mu hubani hanami haganup Tuhan. Bapa, bahat do pergumulan ibani keluarga nami, pribadi lepas pribadi. Tuhan, ibotoh Ham do sonaha keberadaan nami haganupan, sonaha perekonomian nami Tuhan. Marpasu-pasu ma Ham hubani haganupan horja nami, aha pe na gabe usaha nami, aha pe na gabe horja nami Tuhan. Ham do na mangkasomani hanami, janah Ham do na mambere berkat hubani hanami haganupan. Tarima kasih ma Bamu Bapa, sonai ma Tuhan, martonggo do hanami bani panorang on. Na ija Tuhan bani tanggal 13 Januari bani ari Sabtu on Bapa. Iadongkon do Bapa, ai ma Natal bersama, Tahun Baru bersama ni ai ma majelis jemaat na dong i Cililitan on, sonai homa Bapa Pandita, sonai homa Tuhan na dob emeritus bani parhorja Bapa. Ase Ham do na mangojur hanami haganupan Tuhan, ase roh hanami bani acara on. Janah mangindo mangelek hanami, Ham do na turut campur tangan, janah boi mardalan ibagas na torsa. Tarima kasih ma Bamu Tuhan. Sonai ma Tuhan martonggo do hanami hubani negara nami bani panorang on, ibotoh Ham do sonaha keberadaan ni negara nami on. Bahat tumang isu na negatif Bapa, tapi porsaya do hanami, Ham do na manramoti na mambere kekuatan hubani hanami anak-anak-Mu. Ase ulang targiur hanami hubani aha pe Tuhan hata-hata na lang songon harosuh ni uhur-Mu. Sonai ma Tuhan bani panorang on, na ija tahun politik Bapa, in ma na laho pemilihan ai ma presiden nami. Tuhan, porsaya do hanami, hubamu dassa hanami marondos Bapa, atap ise pe Tuhan na tarpilih Bapa na gabe presiden nami, porsaya do hanami na ipilih Ham do in Bapa. Halani ai Bapa, mangindo hanami, ase bahen Ham Tuhan pemimpin ni negara nami on, mulai humbani tertinggi na sampai terendah, ase marhabiaran hubamu sidea Tuhan, na laho mangkorjahon horja, na laho mambahen program, na laho sidalankonon, na laho mamajuhon negara nami on. Tarima kasih ma Bamu Bapa. Tuhan, tongkin nari na laho tangaron nami ma hatamu, in ma na ipadas ni Bapa Pandeta nami, Bapa Pandeta Junia Mantawar Saragih. Tuhan, marpasu-pasu ma Ham hubani Bapa Pandeta nami on. Ham tongtong na mambere semangat, mambere hasehaton hubani Pandeta nami on. Janah Ham do Tuhan memberkati haganup keluarga, sonai homa niombah ibani parsikolahan ni pe Tuhan, porsaya do hanami, kesuksesan do ibere Ham hubani haganup niombah. Tarima kasih ma Bamu Bapa, jalo Ham ma tonggo nami, na jauh na humbani sempurna on, na ipadas hanami ibagas goran ni Anakmu, Tuhan Jesus Kristus Sipaluah hanami. Amen. Bapa inang hita haganupan, paima ijalo hita ambilan na ipadas ni Bapa Pandita Juniaman Saragih, mandoding hita humbani Haleluya nomor 57 bait 1, 2 pakon 3. Dame ni Naibata na mangatasi sagala hauhuron, in ma na manramotkon uhur ampa pingkiran nasiam ibagas Kristus Jesus Tuhanta in. Amin. Hita haganupan na hinarga ni Tuhan, hata ni Naibata banta, ambilan banta ibagas sadari on, bani minggu na parlobei tahun 2024, ai ma tarsurat bani 2 Musa bindu 6, mamungkah humbani ayat 1 das hubani ayat 8. 2 Musa bindu 6 ayat 1 das hubani ayat 8. Adong perbedaan ni pakon bani bahasa Indonesia, bahasa Indonesia itu 1 sampai 7. Sonon ma hata ni Naibata. Jadi nini Jahowa ma dompak si Musa: Idahonmu ma sonari na sihol bahenonku hubani Parao. Ai marhitei tangan na gogoh lopasonni ma sidea laho, anjaha marhitei tangan na gogoh juaronni ma sidea hun tanohni. Marsahap ma use Naibata dompak si Musa, nini ma dompaksi: Ahu do Jahowa. Domma hupatalar diringku hubani si Abraham, si Isak, pakon si Jakob, songon Naibata pargogoh na so tarimbang. Tapi goranku Jahowa seng ope hupatalar hubani sidea. Domma homa hupajongjong padanku pakon sidea, sihol mamberehon tanoh Kanaan hubani sidea, ai ma tanoh panginsolatan ni sidea. Domma homa hutangihon dorak-dorak ni halak Israel, na pinarjabolon ni halak Masir, anjaha domma huingat padanku. Halani ai hatahon ma hubani halak Israel: Ahu do Jahowa, padaratonku do hanima humbani horja rodi ni halak Masir. Paluahonku do hanima humbani parjabolonan ni sidea, anjaha tobusonku do hanima marhitei tangan na gostong pakon marhitei uhum banggal. Jaloonku do hanima gabe bangsangku, anjaha Ahu ma gabe Naibatanima. Botohonnima ma Ahu do Jahowa Naibatanima, na padaratkon hanima humbani horja rodi ni Masir. Anjaha arahkononku ma hanima hu tanoh na dob hubulawankon berehononku hubani si Abraham, si Isak pakon si Jakob. Berehononku ma ai bahen bagiannima, Ahu do Jahowa. Ai ma dasni. Selamat tahun baru ma banta ganupan, Bapa Inang. Setelah 7 hari, sonaha ma? Naha ma ningon? Puji Tuhan, kan nai do? Iya, ulang be sonaha ma ningon. Ehe, nai ma pendeta ni. Labe mahua, 7 ari dope da. Nuno, 7 ari dope, dukah nari, adong dope 350 sekian ari nari. Nah, Bapa Inang hita haganupan, anggo age laho hanami tongkin bani bahasa Inggris do sebenarnya on. Lang pala mahua, hari ini dalam bahasa Inggris itu present. Sekarang itu present juga. Tapi hal yang sama, present itu hadiah. Nah, nggak tahu kenapa bisa seperti itu. Tapi boi do hita sihol mangkatahon bahwa memang hari ini present itu ya present, hadiah. Ya sekarang yang kita nikmati ya hadiah. Nah, naha do hita boi memahami ai bahwa memang hari-hari na ibere Naibata hubanta itu hadiah. Nah, janah lang ganupan homa boi menikmati hadiah ai kan? Lang ganupan. Ada orang-orang memang hasomanta, sindohorta, na parlobei manadingkon hita. Nggak sempat menikmati hadiah. Jadi selama tahun 2024 on, Bapa Inang, ibere Naibata hubanta 365 hadiah, janah domma ibuka pitu. Nah, pitu hadiah. Lang penasaran be hita na pitu on, domma ibotoh hita songon dia ma hadiah na pitu on. Nah, tapi tiap hadiah kan selalu bawa sukacita. Anggo lape buka. Syarat ni hadiah na ibere Naibata 365 ai, syaratnya memang harus buka satu-satu, Inang. Lang boi sali mambuka salihap, tor ibuka haganupan, songon hita hinan baru tarpasu-pasu. Dapot hadiah tor ibuka, borngin nai haganupan ibuka. Nah, anggo on lang, sada-sada. Sada-sada. Tapi haganupan salinari, tiap hadiah buat kita penasaran, naha do nani patar, naha do nani hadiah on. Tiap hadiah buat kita pingin tahu. Tiap hadiah pasti selalu buat kita sukacita. Age pe terkadang setelah dibuka hadiah, bisa saja kecewa. Setelah dibuka itu hadiah, bisa saja memang, ya, songon na hurang semangat. Age pe sanggah manjalo hadiah ai, semangatnya minta ampun luar biasanya. Sanggah manjalo hadiah 2024 humbani Naibata, bani awal tahun, semangatnya luar biasa. Eh, ibuka tanggal 1, Inang. Masuk tanggal 2, oh, lo, belum. Tanggal 3, ih, makin ke sana, makin ke sini. Tanggal 4, oh, luar biasa, ada berkat. Tanggal 5, tanggal 7, eh, begini jadinya ternyata. Jadi Bapa Inang hita haganupan, ternyata memang hadiah na humbani Naibata bungkusnya tidak selalu baik. Hadiah na humbani Naibata ge na ondos banta on, bungkusnya tidak selalu yang indah-indah. Lang songon hita anggo mambungkus hadiah ge selalu cari yang cantik, lang songon hita. Hassi pe bagas gati hanya Indomie. Nah, tapi ra do mahalan bungkusni ase isini. Age pe domma ibaen panitia minimal 10, 30 ribu. Ibaen do homa pitah sampo 1000 perak. Nah, ase kena prank nini kan. Tapi terkadang anggo hadiah na humbani Naibata na ibere hubanta inang na domma pitu ibukahon banta, ya memang bungkusnya tidak selalu baik. Bungkusnya mungkin kadang berduri, bungkusnya kadang mungkin lusuh, pangidahta do ai. Nah, tapi hubanta ganupan Bapa Inang, dobkonsi pitu ma ibuka hita hadiah on na humbani Tuhan on, dibukanya satu-satu, hita ma mambotoh. Aha ma na domma idah hita bani hadiah na ibere Naibata hubanta. Na pasti ketika kita bisa masih menikmati hadiah na humbani Naibata, itu sudah mangkatahon banta puji Tuhan. Boi ham dapotan hadiah masuk tanggal 7, itu juga sudah hadiah luar biasa. Itu saja dulu. Halani memang suka duka pasti ada. Lang pitah tahun 2023, tanggal 1 sampai tanggal 7 pe, ada orang yang berduka, ada. Adong do jolma na tartangis, ada. Baru-baru on hasomanta baru tartangis. Adong do na mandoraki doru-doru, ada. Ada yang berbahagia, ada. Tadi ada baru berbahagia. Tubuh niombah rumah tangga di sini ada. Berbahagia juga ini keluarga Alai Win Sinaga kan. Ini luar biasa ini loh. Boru Sinaga na tardidi on kan, laho tardidi ia jongjong ganup kuria. Luar biasa itu. Hanya orang besar seperti itu. Ih, anak ni bupati pe tardidi langsung naik kuria. Jadi luar biasa boru Sinaga kami yang tardidi. Iya. Iya. Bapa Inang hita haganupan, atap naha pe ai, pasti ada sukacita, ada. Ada kebahagiaan pasti ada, adong be do ai. Nah, Bapa Inang hita haganupan, bani haganupan aha pe na ialami hita selama tahun 2023, bahkan sampai na pitu ari on, masuk ma hita sonari bani Minggu Epipanias. Minggu Epipanias, Minggu Teopani, na isobut ai Teopani, ai ma minggu na ija Naibata patalarhon dirini. Patalarhon dirini. Menampakkan wajahnya hubanta. Nah, jadi aha pe na ialami hita baik suka maupun duka, ternyata Tuhan teopani. Tuhan menampakkan wajahnya hubanta haganupan. Sarupa do ai songon Naibata sonaha menampakkan wajahnya, menampakkan diri hubani bangsa Israel sanggah pardalanan i halimisan. Bani siang ari marhitei tiang awan, bani malam hari marhitei tiang apuy. Aha nini ijai? Ase boi sidea mardalan arian pakon borngin. Maningon ihatengerhon uhurta do on Bapa Inang ketika menjalani tahun 2024, bahwa Tuhan menampakkan diri, menampakkan wajahnya hubanta arian borngin. Ketika arian ai siang itu melambangkan sukacita, kebahagiaan, berkat melimpah, berkat macam-macam na ijalo hita itu siang, Tuhan pe ijai menampakkan diri. Ketika mungkin terkadang goluhta on masuk hubani keadaan yang malam gelap gulita, mungkin karena duka, halani tangis, mungkin halani pensiun, halani dia segala macam, ijai pe adong do Tuhan hape menampakkan diri. Janah boi do hita hape mardalan siang dan malam. Halani aha? Teofani. Ada Tuhan yang senantiasa menampakkan dirinya. Ise na lang marsitaronon hita on Bapa Inang? Songon na ialami bangsa Israel panorang ijia. Halani memang bani kehidupanta on, bani sikolah kehidupan on inang, mata kuliah penderitaan itu mata kuliah wajib. Bukan pilihan. Mata kuliah wajib. Janah ai do homa na ialami bangsa Israel panorang i Masir sidea, di bawah pemerintahan Parao, Firaun. Anggo boi ge sanggah na marsitaronon ai sidea, botoh nasiam do aha dodingni? Dodingni ai ma isobut bani teksta on, hidupku yang sengsara, penuh dengan penderitaan. Oh Tuhan, tolong tunjukkan jalan kehidupan bagiku. Hanya Engkau yang kuasa. Nah, Jangan-jangan dodingta pe ra do sonai muncul halani bahat ni sitaronon na didapot hita sampai mandoraki hita halani aha? Hidupku yang sengsara, nggak usah ditarik. Yang pasti nggak masuk. Nah, penuh dengan penderitaan. Tapi penderitaan na sonaha pe ialami hita, idah hita inang, bapa, idah hita. Kita sampai kok 2024. Das do, apalagi orang tua nami na lansia, das do kan? Olo, age pe songon na martata, das do. Age pe togu-togu, das do. Das do Sembiring. Das do. Nah, halani aha ai? Halani memang songon janji ni Tuhan ada teofani. Ada epipanias di mana Tuhan menampakkan wajahnya hubanta, menampakkan dirinya hubanta bani pargoluhonta on. Sehingga age pe mandoding hita songon doding ni bangsa Israel ijia, hidupku yang sengsara penuh dengan penderitaan, bangsa Israel bani panorang ai menderita, bergumul, bahkan diperbudak, ditindas sidea oleh Firaun bani panorang ai di Mesir. Mambaen sidea kecewa, mambaen sidea merasa tawar hati, putus asa. Anggo ibasa hita bani ayat 9 teksta on, anggo itoruskon hita, ijai adong do bahasa bahwa memang bangsa Israel putus asa halani sitaronon, penderitaan, perbudakan na ialami sidea bani panorang ai. Bahkan kita juga kehilangan semangat mandalani goluh on halani lalap buei sitaronon, penderitaan, dorak-dorak do hita, maka tartangis do hita, bani sinodi sihatahon, kita mengerang, menjerit halani na masa on. Ise na lang ongga menjerit hita on? Ise na lang hita on mandoraki halani sitaronon na ialami hita? Maka tartangis do hita mandalani goluhta selama tahun 2023. Mungkin pitu ari masuki hita 2024, domma adong na mandoraki on, atap halani aha? Domma adong na menjerit on, mungkin mengerang kesakitan. Tapi naha do hita menyikapi ai haganup, Bapa Inang? Jangan sempat kehilangan semangat. Ulang mago semangat halani ai. Songon bangsa Israel sempat kehilangan semangat sidea. Halani perbudakan, sitaronon, banggal, penderitaan na idompakkon sidea. Bapa Inang, on baris na kiri on, semangat dope? Olo, adong do na sik koma. Nggak apa-apa lah, ibagas uhur ni semangat do ai. On, semangat dope inang, Bapa? Ah, serius? Ah. On. Semangat. Semangat dope? Ulang pala isungkun, pasti semangat. Ya, halani semangat do mandoding sidea, pakon hanami na lobei on. Nah, halani memang ra do hita kehilangan semangat halani buei ni sitaronon, halani penderitaan, halani lalap mandoruhi, lalap mangkatartangis bani goluh on. Itu kita alami. Ganupan do hita mangalami ai. Kadang kita kehilangan semangat melayani, semangat bekerja, bahkan semangat mengasihi, semangat mangurupi, semangat berdiakonia. Bahen ho hita ma anggo pala ma mago ai hu tongah-tongah ni kurianta. Bahen ho hita ma anggo pala mago ai hu tongah-tongah ni keluarganta. Bahen ho hita ma anggo mago ma semangat ni bapa, mago ma semangat ni inang, mago semangat ni niombah haganupan. Laho huja ma kurianta on? Laho huja ma keluarganta, rumah tangganta, anggo kehilangan semangat hita haganupan? Sehingga memang penderitaan, sitaronon, perbudakan, songon na ialami bangsa Israel, bisa menghilangkan, mencabut semangat kita. Nah, ketika semangat itu berasal dari bahasa Inggris spirit, spirit itu roh, jangan sempat kehilangan roh. Nyalakan itu roh. Nyalakan semangatmu, Bapa Inang. Nah, hita haganupan na hinarga ni Tuhan, sadari on, mallangkah ma hita tahun 2024, domma pitu ari memang, tapi sihol Naibata mampargogoi hita. Sihol Naibata bahkan meneguhkan kita bani panorang on. Nini bani teksta on, ase ididah ho, sekarang engkau akan lihat. Nah, sekarang engkau akan melihat, aku akan mengeluarkan engkau. Hupadarat pe ho hun Masir, bahkan humbani parjabolonan ni Firaun. Ini janji Tuhan hubanta, Bapa Inang. Atap Firaun na sonaha pe sonari mungkin menghimpit kehidupanta. Mungkin banyak begitu Mesir sebagai lambang penderitaan, penderitaan, lambang penindasan, mungkin Mesir dan Firaun sonari adong i tongah-tongah ni pargoluhonta, i tongah-tongah rumah tanggata, mungkin dalam bentuk ekonomi, dalam bentuk bisnis, niombah, suami, istri, dan segala macam ai. Mungkin itu Mesir kita sekarang, gabe Firaun kita sekarang, mambaen kita menderita. Sadari on Tuhan mangkatahon, lihatlah, Aku akan mengeluarkan engkau dari Mesirmu. Hupadara pe ho inang, hupadara pe ho bapa. Itu kata firman Tuhan hari ini, bapa inang. Sehingga anggo domma sonai hata ni Naibata kan, pulih ma semangatta. Lang adong be na putus asa halani aha? Sonaha pe hape Mesirhu bani panorang on. Sonaha pe mungkin kekuatan Firaun na menekan au bani panorang on. Ada firman Tuhan yang menguatkan aku bahwa Tuhan akan mengeluarkan aku dari sini. Bahwa Tuhan akan melepaskan aku dari sini. Bahkan Tuhan akan mengangkat aku dari sini. Sekuat apapun Mesir menekan, Firaun menekan, tapi ada Tuhan yang mau mengangkat dan menebus kita, paluahkon kita, songon topik ni mingguanta. Sehingga, Bapa Inang, pertanyaan hubanta sonari, porsaya do hita bahwa Tuhan menampakkan wajah-Nya hubamu? Porsaya do hita bahwa memang Naibata benar-benar domma irasahon, iahapkon ham, selalu menampakkan diri bamu? Harus percaya. Secara teologi, Bapa Inang, secara teologi ada tiga bentuk cara Tuhan menampakkan diri hubanta. Yang pertama melalui ciptaan-Nya. Ai ma cara pertama Tuhan menampakkan diri, menampakkan wajah-Nya hubanta. Sehingga ketika kita melihat pemandangan, melihat keindahnya dunia, kita langsung berkata kagum kepada Tuhan Sang Pencipta. Karena memang melalui itu juga Dia menampakkan diri. Anggo na mulak hu huta, ialami ma on. Indah sekali Danau Toba. Kan segala macam. Hita na lang mulak, tong do boi melalui Facebook. Iya, itu juga lumayan itu. Iya, jadi berterima kasihlah kepada yang pulang, karena kita juga bisa pulang dalam arti online. Iya. Na paduahon, Tuhan juga menyatakan diri, menampakkan wajah-Nya melalui firman-Nya. Jadi lang adong be hita mangkatahon, Tuhan tidak pernah menampakkan diri hubakku. Tuhan tidak pernah menampakkan wajah-Nya hubakku. Enggak. Halani aha? Na paduahon, Tuhan menampakkan wajah-Nya, menyatakan diri-Nya hubanta melalui firman-Nya. Sehingga wajib halak na porsaya, ya baca firman. Baca Alkitab. Renungkan itu, jalankan itu. Kalau mau tumbuh nini kan, kalau mau tumbuh, baca firman Tuhan. Kalau mau tumbuh. Nah, jadi domma sonaha sonari ibagas na pitu ari on? Sudahkah Tuhan menampakkan diri-Nya hubanta? Sudah. Tapi sudahkah kita juga mau untuk, ya minimal, halani cara Tuhan menampakkan diri hubanta, ya buka Alkitabmu, baca firman-Nya, renungkan itu. Minimal sonari domma bahat sitangihonon hata ni Naibata melalui YouTube, melalui, aduh, di grup-grup WA kita kan, domma bahat na mangirimi ai. Mudah-mudahan na mangirimi ai ibasa homa, ulang asal mangirimi homa itoruskon kan. Iya, bisa saja seperti itu. Tapi ketika adong na sonai ai, mari inang, itu cara Tuhan menampakkan diri hubanta. Anggo adong i grup WA sonai, basa ham. Ulanglah ipasip loja pengurus on, hudia do angka jolma pengurus on, ganup songon kuburan nama grup WA sonari bahkan. Nah, padahal itu cara Tuhan menampakkan wajah-Nya hubanta. Sehingga jangan abaikan itu. Janah na patoluhon hape na luar biasa ni, cara Tuhan secara teologia menampakkan wajah-Nya, menampakkan diri-Ni hubanta adalah melalui penderitaan kita. Melalui penderitaan kan sebenarnya Tuhan mau menyatakan diri-Ni hubanta, "Hei, ada Aku loh. Ada Aku, mundur wir, ada Tuhan." Nah, kira-kira sonai. Iya. Nai ma hita hape melalui penderitaanta on. Sehingga ketika ada penderitaan, maka nihatahon bani Apostel Paulus kan mangkatahon, "Bani hagalekonmu do talar gogohku." Di saat kita menderita, justru di sana Tuhan bekerja. Tapi gati hita justru tidak memahami seperti itu. Ternyata hape bentuk na patoluhon cara Tuhan menyatakan diri-Ni hubanta melalui penderitaan kita. Sehingga ketika ada penderitaan, ketika ada sitaronon, ada perbudakan, pergumulan na ialami hita, mari imani Bapa, itu cara Tuhan mau menampakkan wajah-Nya hubanta. Pataridahkon bohi-Ni hubanta, ada Tuhan. Mungkin sanggah morong-orong hita, sanggah menjerit hita, Bapa inang, hita haganupan masih morong-orong hita. Kan pertanyaan do, masih menjerit hita. Ternyata masih menjerit, masih morong-orong na si inang on, morong-orong na si bapa on. Na perlu be ai ma, karena memang ketidakmampuan kita memahami masalah. Anggo ipahami hita do lang morong-orong hita on. Tapi ketika kita tidak mampu memahami masalah yang ada, ketidakmengertian akan persoalan, anggo ijai langsung ma inang oi amang, sondia ma on. Marinang oi ma haganupan dohot maramang oi. Nah, na paduahon masih sampai mandoruhi hita, mandoraki hita. Karena memang kita harus tanda, itu tandanya kita terbatas. Kita terbatas. Jadi ketika kita domma masuk hubani tahap mandoruhi, mandoraki, menjerit, sebenarnya itu tanda aku terbatas kok. Sehingga bani keterbatasanta itu tanda ketika kita mendoruhi, menjerit, mengerang, itu tanda bahwa kita butuh seseorang. Butuh seseorang. Siapa itu? Manusia oke bisa. Tongkin do ai ninta tong. Tapi ada Tuhan. Kita butuh Tuhan. I tongah-tongah ni erangan, jeritan, dorak-dorak na ialami hita, janah na parpudi bahwa jeritanta ai mengerang hita bani goluh on, mandoraki hita, itu tandanya bahwa memang kita tidak bisa menerima penderitaan yang kita alami. Tapi firman Tuhan laho mangajarhon hubanta, bersama Tuhan penderitaan itu akan Tuhan selesaikan anggo porsaya hita hubani. Bapa inang hita haganupan, minggunta sadari on ai ma minggu Epipanias. Tuhan mau menampakkan wajahnya hubanta. Ase aha? Biar wajah Tuhan yang tampak inilah mangkasomani hita selama perjalananta 2024. Halani aha, Bapa inang hita haganupan, tujuan Allah menampakkan diri domu bani teksta on ai ma na parlobei, bahwa Tuhan menampakkan dirinya hubanta, aku mau mendengarkan jeritanmu. Sihol manangihon doruh-doruhmu, Bapa inang. Itu yang pertama tujuan Epipanias bani panorang sadari on. Mau mengawali minggu tahun pelayananta 2024, ternyata Tuhan Epipanias, Epipani, menampakkan wajahnya, menampakkan dirinya, laho manangihon doruh-doruhmu, inang. Manangihon doruh-doruhmu, Bapa. Mendengarkan jeritan kita, doa-doa kita. Jadi naha do hita sonari, mari. Ketika ada mungkin kita menjerit, halani sitaronon banggal na ialami hita, keluh kesahta bani panorang on, ondoskon haganupan hubani Tuhan, Bapa inang. Siapa yang tidak berkeluh kesah? Ai sanggah gok pe pasu-pasu berkeluh kesah do, ai ra do da. Ai sanggah lang adong pe pasu-pasu, tong do berkeluh kesah. Nah, sanggah dear pe pargoluhon, adong do tong na berkeluh kesah. Apalagi lang dear honsi, wah, lambin berkeluh kesah. Tapi apapun keluh kesahmu, Bapa inang, tongah-tongah ni goluh on, nini bani teksta on, tujuan Allah menampakkan diri untuk mendengarkan keluh kesah kita. Sama seperti keluh kesah bangsa Israel na das hubani Naibata sehingga Tuhan menolong, keluh kesah kita juga akan didengarkan Tuhan dan Tuhan akan menolong kita. Ebenezer. Sampai di sini Tuhan menolong kita. Adong na margoran Ebenezer ijon, maaf dah. Oh, nah, ada juga Ebenezer. Sampai di sana Tuhan menolong kita. Sampai di Hobas juga Tuhan menolong kita. Iya. Ai ma na parlobei. Na paduahon, tujuan Allah Epipanias menampakkan wajahnya, menampakkan dirinya hubanta. Allah ingin membebaskan kita, nini bani teksta on. Sihol paluahkonon ni Naibata do hita humbani sitarononta on. Aku mau menebus kamu. Laho paluahonni do hita hape. Aha sonari na memperbudak hita, Bapa inang? Banyak, banyak yang menjerat kita hari ini, banyak sekali. Nasiam ma mambotoh ai, haganupan ai mungkin ada saja yang menjerat kita hari ini. Tidak hanya ekonomi, banyak sekali yang menjerat kita hari ini. Tapi firman Tuhan hari ini laho menegaskan hubanta, mari jalani 2024 dengan Tuhan. Halani aha? Tuhan sirsir hape paluahkon hita. Membebaskan kita dari apapun yang mencengkeram hita bani goluh on. Aha pe goran ni na mencengkeram hita, Tuhan hadir ingin membebaskan kita, ase lang adong be hita on yang diikat oleh Mesir atau dunia, penderitaan, sitaronon dan segala macam. Na patoluhon, tujuan Allah menampakkan diri domu bani Minggu Epipanias bani panorang on, bahwa Tuhan mau menjadikan kita menjadi umat Allah, menjadi umat pilihan. Itu berkat yang luar biasa, Bapa inang. Itu berkat spiritual na ibere Naibata hubanta. Berkat spiritual. Mungkin Tuhan tidak memberikan kepada kita berkat materi. Tapi ketika Tuhan memilih kita gabe bangsani, memilih kita gabe parhorjani, gabe calon sintua, calon syamas, gabe haganupan hita, gabe aha pe, pemilihan itu berkat spiritual yang luar biasa. Bahkan Tuhan melalui penampakan wajahnya ingin mengubah status kita, mengubah identitas kita tahun 2024 on, Bapa inang. Mau menjadikan kita menjadi umat pilihan, jadi umat Allah. Sehingga tanggung jawab kita sebagai umat Allah, naha ma? Aha do tanggung jawabmu sebagai member HAM? Aha do? Anggo member i kolam mungkin ada kemudahan. Member di hotel, ya ada potongan diskon-diskon dan segala macam. Member mungkin di mana-mana selalu ada potongan-potongannya lah. Enak lah kalau member di dunia ini. Nah, beda inang dohot member di gereja da. Member di gereja justru tamba pada pas aha, tamba sibereon. Nah, member di gereja tidak ada diskonnya, nggak ada. Lang ongga dong diskon galangan da. Lang adong, tapi gati hita mendiskon di bagas uhur. Nah, ai sipata. Lang adong diskon-diskon, tidak ada potongan-potongan. Nah, tapi sebagai member ham sonari bahwa penampakan diri Allah melalui Epifania mau menjadikan kita member Allah. Nah, waduh. Saya kira ada hal yang spesial ketika do menjadi member dah. Di mana-mana ada spesial, ada hal yang luar biasa na diperlakukan istimewa itu setiap member. Bayangkan Tuhan mau membuat kita menjadi istimewa di hadapan-Nya. Halani aha? Kita mau dijadikan menjadi member. Nah, sebagai member ya bayarlah kewajibannya juga. Kan ai dulu nggak salah, aku member GKP Cililitan, aku member sektor 1 sampai 6, aku member, member. Ih, tiba membayar kewajiban member, ih, ember. Nah. Ai ma na patoluhon. Na paopatkon, tujuan Allah menampakkan diri Epifania, Epifania na parlobei bani panorang on, Bapa Inang, ai ma laho mambuang hita. Laho mambuang hita huja? Hu tanoh na domma ijanjihon, ai ma tanah Kanaan. Sehingga Tuhan mau mengatakan, ubah fokusmu, Bapa Inang. Jangan hanya terfokus kepada Mesir. Mesir itu penderitaan, perbudakan, penindasan atau apapun namanya. Halani bahat do jolma fokus hubani Mesir. Tapi ubah fokusmu sekarang, fokus kepada Kanaan. Ianan ni na gok dadih pakon hurama. Sehingga visi kita adalah visi sorgawi. Ai ma visita sonari. Sehingga Bapa Inang hita haganupan, ketika Allah laho membawa kita ke tempat yang sudah Dia janjikan. Nah, naha ma anggo domma adong. Ai janji ni hita garama do hinan, boi sonon. Kan? Parjanji koling kadang. Nah, nanti deh kalau kita menikah, tenanglah. Porsaya homa na si bapa, na sinang on kan, dulu. Kan udah kubilang, nini homa ma, udah kusisaut. Nah, banyak janji-janji yang tidak dipenuhi. Tapi Tuhan lang sonai, Bapa Inang. Seperti janjinya kepada Abraham, Ishak dan Yakub. Laho mamboban bangsa Israel hu tanoh Kanaan. Tuhan pe marjanji do. Bani pardalanan ni tahun 2024 on, ini menjadi ziarah rohani bagi kita. Perjalanan rohani bagi kita. Kita berjalan bukan mau ke mana-mana, tapi berjalan menuju Jerusalem yang baru. Kita berjalan bukan hanya di Mesir, Bapa Inang. Lang ai tujuan ni goluhta. Tapi kita berjalan menuju Kanaan. Sehingga huja pe hita, aha pe hita, huja pe pandiloonta, panggilanta, itu menjadi tanah Kanaan bagi kita. Atap na ilempar pe ham jadi eselon 1, na eselon 3 hinan, itu menjadi Kanaan bagi kita. Atap na ilempar pe holi te hudia homa lo, ulang ko pita mangkatahon kan, ai sipata pandita ra do sonai, baik ko si Jakarta, matutu, nini. Nah, tapi lang, kita harus imani bahwa semua itu menjadi tanah Kanaan banta. Sudahkah tempat kerjamu menjadi Kanaan bagimu, Bapa Inang? Kanaan do bamu ai. Atau menjadi hal bersungut-sungut bamu itu menjadi Mesir, padang gurun bagimu. Padahal Tuhan janjikan, "Aku mau membawa Kanaan." Ma boi tanah Kanaan rumah tanggata gabe tanah Kanaan. Ma boi tanah Kanaan proyekmu, bisnismu itu menjadi tanah Kanaan. Karena memang Tuhan berjanji mau bawa kita ke sana. Nah, sehingga anggo songon on ma janji ni Naibata bani minggu parlobei tahun 2024 on, kita harus katakan puji Tuhan. Ya dan amin. Lindungi aku Tuhan, berkati kami Tuhan. Ase andohar boi songon pangindoan ni teksta on ternyata Epifania. Tuhan senantiasa menampakkan wajahnya, menampakkan dirinya hubanta, age siang, age malam. Siang mungkin ketika kita bersukacita bahagia, malam ketika ada duka dan tangis, tapi Tuhan ada di sana mangkasomani hita dengan tiang api dan tiang awan. Ase boi sidea mardalan arian borngin. Martonggo hita. Tuhan Naibata Bapa nami na i surga, Tarima kasih ma Tuhan bani hata-Mu, na paingatkon hanami mandalani tahun 2024 on. Tongon Bapa, songon pengalaman bangsa Israel, ra do hanami mandoruhi buei persoalan pergumulan sitaronon na idompakkon hanami, halani tekanan-tekanan na dong i dunia on. Tapi Tuhan, hata-Mu domma mangajarhon hanami bani panorang on. Totap do hape Ham hadir tongah-tongah nami, menampakkan wajahnya, Epifanes bannami. Halani Bapa, urupi Ham hanami, pargogohi Ham hanami. Ase tongtong hanami pitah marsigantung hu Bamu. Ase tongtong hanami Tuhan i tongah-tongah ni ketidakmampuan nami, ketidakmengertian nami mandalani goluh on, porsaya hanami bani hata-Mu. Bahasa sirsir do Ham paluahkon hanami. Sirsir do Ham manobus hanami. Janah sirsir do Ham mambere pemulihan bannami. Halani Bapa, ondos ma hu tangan-Mu haganupan hanami on. Ondos ma hu tangan-Mu haganupan kuria-Mu na dong i GKPS Resort Cililitan, age kuria-Mu terkhusus Cililitan on. Ase pitah hu Bamu ma hanami Tuhan mandoruhi. Ase pitah hu Bamu ma ibotohkon hanami haganupan parniahapan nami. Halani botoh hanami Tuhan, jore torsa do mardalan ibaen Ham haganupan. Ya dan amin. In ma Tuhan pangakuan nami bani hata-Mu na ijalo hanami bani panorang on. Sirsir do Ham hape manangihon doruh-doruh nami, manangihon keluh kesah nami. Janah sirsir do Ham laho paluahkon hanami, ase maluah botul ma hanami Tuhan, halani tongtong hanami martenger ni uhur janah porsaya hu Bamu. Ham Bapa ni surga, bani panorang on Tuhan, sihol hanami mamboban ibagas tonggo nami bani piga-piga kuria-Mu, hinaholongan ni uhur nami, na ibagas perawatan dan pemulihan kesehatan. Ai ma hubani Inang Sintua Eva Purba, Inang Sintua Lesti Masaragi, Inang Sintua Les Mariani Purba, Bapa Milton Aritonang, Bapa Faber Simarmata na sedang menjalani kemoterapi, Bapa Sintua Jan Winer Sinaga, Bapa Adidas Napi Sinaga, Inang Sintua Abina Boru Saragi pakon Bapa Suesdin Saragi. Ham Bapa ni surga, ibotoh Ham do Tuhan parniahapan ni sidea bani panorang on. Aha na ialami sidea, bahkan aha na idalani sidea sonari bani panorang on Tuhan, ai ma sedang mendalani pemulihan kesehatan. Halani ai Bapa, satonggo hanami hu Bamu bani panorang on kuria-Mu, ase Ham ma na mambere pemulihan, mambere hubani sidea hamalumon na hum Bamu. Pasu-pasu Ham Tuhan, tambar na ipake, na ikonsumsi sidea, tangan para medis, bahkan proses pemulihan na idalani sidea. Parhitean-Mu ma in Tuhan, laho mambere hamalumon hubani hinaholongan ni uhur nami on. Bere Ham hubani sidea semangat, bere Ham sidea homa Tuhan, tongtong pitah martenger ni uhur hu Bamu. Pangarapan na manggoluh ma suanhon Ham ibagas hadirion ni sidea. Kuasa ni Tonduy Napansing ma na tongtong Tuhan mangajari sidea, manghibur sidea i tongah-tongah ni pemulihan kesehatan na ialami sidea bani panorang on. Age haganupan kuria-Mu Tuhan, martonggo hanami hu Bamu mangondoskon haganupan kuria-Mu on bani na mandalani tahun 2024 on Tuhan. Baen Ham Tuhan tahun 2024 on gabe tahun paridop ni uhuran bannami. Porsaya do hanami Tuhan, seng anjai tadingkonon-Mu hanami bani pardalanan ni goluh nami, janah porsaya do hanami bani hata-Mu, baik siang dan baik malam, tongtong do Ham mangkasomani hanami, ase boi hanami mardalan arian pakon borngin ronsi das bani ujungni. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, ibagas Jesus Kristus, jalo Ham ma tonggo nami. Amin. Sihol ma hita mangondoskon galanganta. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani Psalmen 50 ayat 14. Galangkon ma banggal ni uhur bani Naibata, anjaha galari ma bagah-bagahmu bani Sitimbulan in. Sonari ondoskon hita ma galanganta. keindahan kasih setia-Mu, Tuhan, selalu baru rahmat-Mu bagiku. Hari berganti hari, tetap kulihat kasih-Mu, tak pernah berubah di hidupku. Sungguh amat baik untuk selama-lamanya. Tuhan Yesus baik. Tuhan Yesus. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, pardear layak, janah na unjah bennami. Tarima kasih ma hatahonon nami hu Bamu halani tongtong do ipasu-pasu Ham goluh nami. Domma ihasomani Ham hanami janah ipasu-pasu Ham horja nami das hubani sadari on. Sonari ibagas malas ni uhur, roh do hanami mangondoskon buah ni horja na dob pinasu-pasuMu in, gabe galangan hatarima kasihon pakon puji-pujian nami hu Bamu. On pe sai jalo Ham ma galangan nami on, bahen hasangapon ni goranMu janah mambahen lambin marhataridahan harajaonMu i dunia on. Ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus Tuhan nami, jalo Ham ma tonggo nami on. Amen. Ganup binereMu in tonduy pakon angkulaku. Ham Tuhan Naibata, Bapa nami pargogoh na so tarimbang, harohan ni sagala pasu-pasu. Puji-pujian pakon tarima kasih ma isombahkon hanami hu Bamu, halani ipatalar Ham do diriMu na banggal in marhitei Jesus Kristus AnakMu in. TonduyMu na pansing ma paliharhon uhur nami, ase torang ididah hanami sinondang na humbaMu in. Hasomani janah pargogohi Ham ma hanami haganupan pagori ni kuriaMu, ase ibagas haringgason pakon malas ni uhur mangkagoluhkon janah mangambilankon hataMu. Maidop ma uhurMu, balosi Ham ma tonggo nami, marhitei AnakMu Jesus Kristus Tuhan nami. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na papansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu. Sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari, sasap Ham ma dosa nami songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangago. Laho ma nasiam, janah totap ma nasiam ulang umbah-ubah, anjaha lambin surung ma ibagas horja ni Tuhan in. Ai botoh nasiam, sedo na soya halojaon nasiam ibagas Tuhan in. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini bani tonduymu. Amen. Selamat hari Minggu, selamat tahun baru ma hubanta haganupan.